Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Hintay ibasa ti Lucas Kapitulo 17, versikulo 3. Aganat kayo nga rod iti aramidyo. Babalawam ti kabsat mo na makabasol, pakawanam no agbabawi. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbitaram ka din dagiti kakabagyan tayo para iti mapasamak a reunion tayo, Abel. Saan ko pa yan naimbitaran ida amin, nanang? Apay ngay anak ko. Dandaning jay reunion tayo. Napan ka din iti ayandaan tim apasita. Saan pa yung nga ron, nanang? No makitam ni Steve ijay Kapitulyo, ibagam ken kwa na. Idanon nan tumutan kin ni nanang na. Wan, nanang. Ala. Ingkan tumut kasaritan jay pakaangayan ti reunion tayo. Ket jay bayadan tayo, ang mga numabalin at tawaram. Ay na, di ka mo ilagawi doon. Iso nga intuludan kan itibalon mo dito'y talon. Ay na, sa anak pa yung mabisain. Isukit nga agap-ap gas day tatyan mo. Tamaladla daw ka amang mangan. Anya aya, dahi tayin lutaw. Sinigang abangus. Ay ka maganta nga roden Inggatangan na kalangarudan ni Roxanne itirilom. Di mo mo't ngamin us-usaron. Sayang nga rod. Nagngila pa yung mga dayari law. Pangpasyar dayjay. Ala, usaram to nga rod, inton reunion tayo. Matulay, dayari yun tayo. Ay katuan ni Abel ti coordinator. Ay, Apa ang nagsanaay ka? mga no... Ay na, anya kalakit din aya. Saan mun panunutan dagiti negatibo abanag? Nabayagan anapasamak dayjay apagbut-but ngam. Abel, insan, sika magayam. Wan, insan. Inta pagmerienda iji kantin. Saan insan? Umay kakit din. Itala nagkita ta. Idinto ta dito italang mo't kapitulyo ng trabaho. Sigaman kit di. Kanayon kamot ngamin na busy. Umay kan, inta kat agmerienda. Oh, kumusta mo ti trabaho minsan? Naipromote ak mo na, insan. Ikit na sayat, Ay, namin adon nga niya rasahas ko ni Gobernador nga ikan na kamot iti regular item. Kasta ka di. Isumot lagayam ang nagpartas ti promotion ko. Nakigtutak. Siyempre mo na. Apay, baybayan kakat kasinsin kamay. Sa balya talaga no, asidag kay ti dalikan ako nada niya. Kahit, kumusta da anti ka nangkel? Adarin yun tayo, insan. Kaano dahi ta? Taumay kami, mate. Kan siyempre, sigurado nga dabayadan. Ibagam to naman tabayada kon. Itan? Kuwin Steve, Ada ako naman. Oh, ayan ti caregiver mo. adalahang napan na ginatang. Ay, uwin gayam. Nagkita kami ka ni Abel. Ada ka no, reunion tayo. Jakon makapan iti da ita a reunion, anak ko. Nakapsuta kon. Imbagak ang mapanta, mama. Nakabayad pa yun, Mabainak, anak ko. Amumat no anya tinapasamak idi. Mama, nabayagan day jay. Kunak man nung nalipatan yun. Apaya lagi pa nyo pailangay, Steve, Ag-move on kayo, mama. Day takot ti may samang parparigat kada kayo. Mapantayo. Makireunion tayo, mama. Si kalaengen ti saan pa'y anangan. Imuna kamin kinitatan mo itay, anak ko. Ayan ni tatang. Nakaturugan, nabanog ka no. Nanang, amo ka din ni tatang. Ama panday Steve kan antipasita iji reunion. Wen, amuna. Agdua-dua ka mangimbitar ka dakwada. Apay ngay. Amangan ngamin no.
Nikit di manang mo aruksan ti ayabam. Iso ti kang runaan nga umatendar. Manang Roxanne? Oh, Abel, apay anak kaawag ka. Manang, ate ibagak. Darasam, tabi si Ak. Apay ngamin ay akas nga oras ka nga umawag. Kasano? Kanain nga umawag ak, di mo mo't ngamin sungsungbatan. Anya ti ibagam. Umay ka into na reunion tayo, ah. Anya? Masapol nga umay ka. Taumay de Steve kan antipa... Saan? Diyak kaya ti umay. Ang... Day tamot lagayam ti ibagam. O sige, bye. Hello, Manang. Manang Roxanne. Sana kaya't ni Manang Roxanne ti umay into na reunion, nanang. Taapay asaan? Diyak manamukan ko, na. Ala, padasam nga awagan, tasyak ti makisarita. Ang mga madamapay lati trabaho na ita. Ang padasag. Sige, padasam anak ko. Agriring lang mo't itibangir alin niya, nanang. Di na mo't sungbatan. Una yan. Aging ka ita. Saan pa'y nakalipat, di kapsat mo? Iso ti umawawag. Mabit lang, nanang, hello? Hello. Manang Roxanne. Kaya't nakakano kasarita ni nanang. Ipasakin ko na to yung cellphone, O sige. Nanang. Roxanne, anak ko. Oh, kumusta kayo, nanang? Naawat yung ka din dyan pauit ko akwartayo? Wan, anak ko. Ingatan ko iti agas di tatang mo. Anya? Punak man no, para kada kayo dayjay. Roxanne, anak ko. Apay nga ingatangan nyo pa'y lang iti agas dayta ng loko kada kayo. Pinanawan na tayo idin. Apay ang pinakawan nyo pa'y laang. Roxanne, amamlat ta dayjay. Diyakon kaya tiyagawid di tabalay. Dituyak langan Manilang agtalinaad. Roxanne, anak ko. Mamakawan ka kumahal. Saan? Pulos adyak mapakawan. Anya? Insan, Oh, insan. ibagak kang ka no pakaangayan ti reunion tayo. Asiligla ko ma. Ngamin, saan nakabailan ni mama ti atido ka biyahe? Kasta ka di. Apa insan? Anya tinapasamak ka nanti. Ada cancer na, insan. Anya? Kinadantaning tibiyag na. Insan, pasensya ka na. Saan mi nga amo nga adagham sakit nanti. Kaya't namat kit diti umayin ton reunion. Sige insan, mangkita kitas Asidag Avenue. Napayagan na jak nakasarsarita ni Roxanne nga anak ta bakit. Kumusta nga tamot tayo? Mayat jay trabaho na ijay Manila. Bangko ti ayan na ita. Awan ka diti plano na nga agawid. Ay, Amo na ka di nga da reunion tayaw. wan. Amuna. Ay, sabay ko mga ron ta umay. Nabayagan na kailiw ko ni Roxanne. Lakay. Masakit ka nun ni Pasita. Anya, Mabilbilang ka nun ti aldaw na. ay, Umayto ka no inton reunion tayo. Agkikita tayo nto ngagkakabagyan. Hello, Manang. Apay dagiti nga in-text mo kanya. Nakaadado. Kasano? Di kamot nga min dumdum ngag no, day bagbagamigan ka. Nangruna no, mainaigan ka ni tatang. I-off mo na dagos ti cellphone mo. Kagurkurat day tatao. Manang, kasayatan siguro na dumaray ka iti reunion tayo. Tap na makapagsasarita tayo. Kan, makapagpipinakawan tayo matin, Nas ka na dumaray ka iti reunion, Manang. Panunutag pa'y. Kan, kaya't ko lang ay pakaamukan ka. Ada sakit na antipasita cancer. Talaga kada di mo ida mapakawan kan ni tatang? Igatangan na kitinatnatan kan prutas. Kaya't ko amangan iti ado. Tapno na pigsak inton kaaldawan ti reunion. ay kitwa na mama. Mangan ka.
Iho, kabailan ka DJ caregiver ko tiag make-up? Ha? Apay mama? Make-upan nakto ko ma, intun riyon yun. Kababain mo't no kastoy tilangak. Ni mama talaga. Panagrik kat pimigsaak anak ko. Kat sapay la kumata kastoy kapigsak, intun riyon yun. Nanang, Jack matan makontak ni Manang Roxanne. Apay ngay. Jack matam mo. Sapa inton bigaton ti reunion tayo. Talagang sadi na kayat ti umay anak ko. Sayang mat. Sapa insaga ti husto dahi ti apaskan. Ala, saan mon apilitan no di na kayat ti umay? Pasita ading ko. Masaksakit ka kaya. Asino tinak ko na? Langak ka ti masakit. Sa bagay, nagmayat ta suot mo. Naka-skinny jeans ka. Kan nagpintas ta sandal mo, maibagay launay di tablaos mo. Kunakmat kan ka. Ay na talaga asaan ang maikat ti kinamaestram. Naarjud kalatta. Ayan ni Roxanne. Ay na, busy iti trabaho na. Ado ti makan. Kasta ka di, manang. Napakawanak nga tanti ka anakak. Nabayag ngamin asaan kami anak kita kan nagsarsarita. Saan mat ngamin ang nagawawid? Nasakit pa ila ang tinakam na iti amana. Sika, manang. Napakawanak ka din. Wan ading ko. Idi pa ilaan. Napakawan kan. Apikit din asan. Idi napakawan ko ti asawa. Napakawan kamutan. Agyaman na, manang. Nenen, ay abandatan. Ala, umay kakitin. Nabayag asaan ta nagsarsarita, Nestor. Maladingita na. Tanda mo gaya mo sakit mo, pasita. Nalabit. Dosak daytoy iti panangagaw ko ken kakan ni manang ko. Di mo kumamot ko na ti kasta. Hagam, nalaos ti panagbabawik gapo iti naramid ko. Pakawanan na kumamot ten. Pasita. Mabilbilangan ti aldaw ko. Katilaangan pamakawan nyo kanya ti kidawak. Ket sapay la kumata mapatgan ti tarigagay ko. Napakawan kan. Isosan ko man nga agsakit tinakam mo. Napalabas ang dayjay. Kahit saan mo ko man alagi punpay. Ne, adamot si Mangpat. Ay, Sino dayta? di mo't Roxanne. Roxanne, anak ko. Itay pangururayan akan ni tatang mo. Roxanne, anak. Pakawanan na ko ba? Amok, nga do tibindot ko kada kayo kaninadang mo. Tatang, Amok, asyak pinagbalin asiit itibiyag mo. katap no maikat day taasiit. Pakawanam ko man ti amam anak ko. Nabayagan ang nagbabawian na ti inaramid na iti kada tayo. Iso nga inaklon ko man ang ti panagsublinga. Pakawanan na kanak ko. Uwan tatang, Ay na, napakawan ka. agyaman na kanak ko. Roxanne, nalasan ko. Pasita ading ko. Masidagak. Takayat ko matkagkid daw iti pamakawan. Balasan ko. Katsapay la ko ma. Tamapakawan nak ma.
Di kay agdanag, auntie. Napakawan kayo matan. Napakawan kayon adwa kanitatang. Agyaman ak, Roxanne. Agyaman ak launay. Intay mamakawan, tadayta ti pagayatan ti Diyos. Tati Diyos tupay mismo, kat si dadaan ang mamakawan, kadagiti si pupuso, nga akid daw, iti pamakawan. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.